Gabriela León. Soy de la Universidad Estatal de Milagro, de la Facultad de Ciencias de la Salud y Servicio Social de la carrera de Enfermería. En este video hablaré sobre los focos pulmonares y sobre los focos cardíacos. El estetoscopio es un instrumento acústico muy necesario para la exploración física, específicamente en la auscultación. El estetoscopio consta de 5 partes. Las olivas, que son las que nos van a permitir colocarnos el estetoscopio de esta manera en los oídos. Los auriculares, que son los que conectan a las olivas con el tubulador. Y el tubulador, que es el que conecta a los auriculares con el diafragma. Y la campana, que está por debajo del diafragma. ¿Qué pasó? Y la tubuladura, que conecta a los auriculares con el diafragma. Y tenemos por último la campana, que se encuentra por encima del diafragma, que sirve para escuchar sonidos de muy baja frecuencia. En cuanto a la auscultación cardíaca, existen 5 focos tradicionales, que son el foco aórtico, el foco pulmonar, el foco aórtico accesorio o de ERP, el foco tricuspídeo y el foco mitral. Para poder continuar con la auscultación cardíaca es necesario conocer los ruidos cardíacos. Tenemos el primer ruido, que es producido por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, la mitral y la tricúspide. Y el segundo ruido, que se produce por el cierre de las válvulas sigmoideas, la pulmonar y la aórtica. La onomatopeya, para poder describir este sonido del primer ruido, es loop, y para describir el segundo sonido es loop dup, loop dup, loop dup. También existe un tercer ruido, que es producido bien fisiológico o bien patológico. Generalmente fisiológico cuando la mujer está embarazada o cuando son niños o adolescentes. Y patológico generalmente cuando tienen insuficiencia cardíaca. La onomatopeya, para representar este sonido, es tum tata, tum tata, tum tata. Y este tercer ruido generalmente se escucha en el primer tercio de la diástole. Por eso se dice que es un ruido diastólico. Y tenemos al cuarto ruido, que este sí es netamente patológico, que se produce en el tercer tercio de la diástole, generalmente antes de empezar la sístole. Y la onomatopeya, para poder describir este sonido, es turuta, turuta, turuta. Como dije, este es netamente patológico y generalmente es signo de estenosis pulmonar. En la auscultación cardíaca tenemos 5 focos. El foco aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal derecho, en el borde external derecho. Luego tenemos al foco pulmonar, que se ubica en el segundo espacio intercostal izquierdo, en el borde external izquierdo. Luego tenemos al foco aórtico accesorio, que se ubica debajo del foco pulmonar, siguiendo la línea del borde external. Luego tenemos al foco tricúspide, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal izquierdo, en la parte inferior del borde external. Por último tenemos al foco mitral, que se ubica en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo. Para la auscultación pulmonar debemos tomar en cuenta de que la manera de empezar. Generalmente se empieza en las bases pulmonares debido a que aquí se encuentran los sonidos de baja frecuencia y en los vértices se encuentran los sonidos de alta frecuencia. Esto quiere decir de que si nosotros escuchamos un sonido de alta frecuencia y luego un sonido de baja frecuencia, se nos va a hacer un poco complicado escuchar los sonidos de baja frecuencia. Por eso se lo realiza de esta manera.
auscultación de los focos pulmonares, debemos clasificar o debemos reconocer ciertos sonidos o ciertos ruidos pulmonares. Generalmente, el ruido pulmonar normal se llama murmullo vesicular. Es un ruido de baja intensidad, pero también existe el murmullo vesicular aumentado, que es por la hiperventilación pulmonar o neumotórax. Luego tenemos a los ruidos pulmonares anormales, que se clasifican en 4: los crepitantes, los sibilantes, el roncus y el stertorus. El crepitante es la consecuencia de la presencia de líquido, ya sea agua, ya sea pus, ya sea sangre, en los alveolos, y se escucha de manera similar al arrugar un papel. Luego tenemos al ruido pulmonar sibilante, que es consecuencia de un broncoespasmo. Se puede apreciar como un crujido y generalmente es signo de alergia, asma y de neumonía. El roncus. El roncus es consecuencia de la presencia de secreción bronquial abundante. Generalmente es signo de bronconeumonía o también de tuberculosis. Generalmente este sonido desaparece luego que el paciente tose. Luego tenemos al estridor, que es consecuencia de la obstrucción de las vías aéreas mayores. Generalmente este sonido puede ser agudo y también es causa de algún cuerpo extraño, de la obstrucción de algún cuerpo extraño, también de cáncer bronquial y tos ferígeo. Muchas gracias por ver este video.